Dukko dosa osanti upodro, bojjo, suk santi, nirapotta, alada labo. Ecche olode 22 tarik, 11 mas, 25 ingreji, 2569 Buddho bojor. Bhagini somajor moddhe mui tumi nije jano, Arjoborgiyo sara bichor moddhe bego Changma jador shoktisali, maramari, habahabi, hingse hingse, ekota gotta somajore bhag guri diye, manjore niroy jontrona jebatte sikke diye, sani shoktisali guru noi, Bonobhante. Tare ami lak peye ogyani manuj gyani ona, bhul manuj pondit ona, murkho manuj pondit ona, porokal obicchesi manuj, porokal poredi bicchesi utpotti guri dena. Songsarot jonmo ole moribai, ami ekkai bhabe no thebong, onitto gena, hude tulona. Nijore nije domon guri, pororeyo kibhabe nijore domon gora jai, sei poddoti dinedi pororeyo sunine tumi nijore nije tara jahate domon guri paron, sei sariya je gyan hoda hona, upolobdhi gorana, bujona, bektigoto ba porore sikke dena, taiya dokko guru ami peye. Se je dokko guru peye, tahole tumi nije jani paro, ei Arjo guru tin polla tara hi pujor diye ni, tara buji no paro, bhante. Bonobhante ikke no paro. Eto shokti peye Arjo guru niyoman suri. Te no pare de olode diyen karone. Ekkan karon olode, te ek mukko hoda hole manje bhul bujjo. Ek, didiye karon olode, hi ekkan guru oye, mo dokken janga podot thebar ekke sombhob noi. Aje gobari noi. Tinen karon olo, agol hodagan hiyong tulode, hi hobore? Tumi nije dego, more hoyonne mui do no dego. Deggo mui, mui toma dokke guri mui no dego. Agun loi loi jor bera. Mami moron, oi ne no hodagan. Deggo, tumi. Hesai gurinei berai. Jokkor bojjor. Nije Bangladesh senabahini shoktisali. Tara hemma nine porjonto muri diyon. Sottun geli tani agacche di. Te sibere manjor mongolotte tin mangsolla poramorso gurinei, bol guri noi. Mui iyonga tuli dilung. Tuli dinedi se hoite mui tomare se hiyongan tuli dinar ortho sot dhormo hiyo tulona adame adame sikkhe protistha school banana ar adame adame dogan dena. Adamot dogan dile judi mal hiniye no tan, dogan dacche sunni unni guri boi thai, hono sarthok no oi. Adamor moddhe hi school bejede, lega pora sikke judi sigeye no pele, school gulo na no oi. Te Buddho protistha, dhormo protistha gorite gorite judi tara adola judi tara sigi gotte no san, no polane judi tara ludu ludu guri than, tahole to mondir tulona hono sarthokota noi. Tahole ikke tomattun sa poribo, bana Bonobhante hole odo noi. Changma jador moddhe ei Bangladeshot sadharon gurinei 1956 ingreji kichu bhul bujabujir karone thakke hodagan bai. Se hoite Changma una hono suk santi nei. Mui mo abusu jen sunyo. Tiri raja ekkan bhul ham gurinei goda manuj doitto gotte te baddho oye. Baddho oi se hoite Changmagun hono santi nei ar. Ene gajor tanye bangado ekka gaj hakkon no tang, aro sere ek doba dite pori gela. Se hoite Changma to dhormo no sinon, hono ekkan nirdisto dhormo nei tarattun, senotte tara dukko bejak. Hi bajjo danar phole, oti loba docchi, nogonyo, midde dristi, banye hamani, borom de se iyen monujjo jadot jonmo loye Bonobhante. Bonobhante jonmo loine ikke mottun ekka dukko ejegoi. Ecche je lokkho lokkho Bonobhanter bhokto, hajaro hajaro haji, lokkho lokkho grihi, nari purush Bonobhanter bhokto, hajaro hajaro haji Bonobhanter bhokto, Bonobhanter sriti mondir, Bonobhanter omuk, Bonobhanter somuk no ole ek side dole dale batte no oi. Hajaro hajaro haji sonnasi agon. Sudu mui sedan ek gajor moddhe 12 majje, 12 maj pul udo, 12 maj dula dhoro, 12 maj pagol, are hoide 12 maj phol. Se 12 maj phol hi? Buddhor gun, dhormor gun, songhor gun, onitto dukkho onatta, nam rup, sari arjo sotto, poncho skondho, arjo ostangik margo. Ki karone dhormo oi? Barbar gora, porichitto somuppad niti. Sari mohabhut, 32 prokar osuchi, 37 prokar mar bhubonottun jala jontrona, to mar bhubon, jot jonmo mori pai, sei jaganot mukto oi jebar loi 37 punyo sitto, 42 prokar dhatu. 20 prokar madi, 12 prokar pani, ser prokar agun, soi prokar boiye. Ei somosto sikke nilo, jekke mon amol guri selo, se hajaro hajaro haji sonnasi, lokkho lokkho dayok, purush ba nari, tara olode sudu 12 majjo phol gaccho bana agun jagre dedon, gulogun hebatte, pagana bollo bacche no painne ekko ekko guri. Ek hitte jagre dedon do, se jagre dede pagana bollo na bole gulogun ekko odon, poran borbat jadon. Ar ekta illo onne na oi. Belagun mari dede. Gacchune durbol oye. Mul gacchun. Siyon olode phol giri. 12 majje phol jekke gulogunore ekhon no jagre. Tara gaccho goragan tara sana ucit. Bana phollo midiye, 12 maj pagol, bana phollo sari dele odo noi. Igun olode phol oye, igun bandor de. Bandor gaccho hindi utpotti oi, no bana gulogun dele. Ei bortomane Bonobhanter bhoktobrindo, dayok dayika ba sonnasi, igun olode bandor gaccho oye. Tara hudu Bonobhante orohot, tara bidde orohot, siyen hoye tenga adai gotton. Bek dayokkun noi, hoyekko dayok. Ar bek dayokkun prai 5 lokkho jodi manuj on hoda hoda. 4,80,000 olode Bonobhante nam loi, ginodon, uddun motta gotton. Durniti gotton. Hoda hoda ekkan hulo manuj. Thik. Krishi bogyanik ole, te sinde gore te 15-26 jon gaj. Te sinde gore te gaccho gora. Gaccho goragan vitamin dena ucit. Gaccho goran jodi hajjo no pai, gaccho dirghodin phol no dibo. Se krishi bogyanik te gobesona gore goragan. Heye bole sinde gore te phola. Ei mottun ekkan dukko eje, hi eje? Lokkho lokkho dayok, hajaro hajaro sonnasi. Bonobhante hi karone olo, jarot tagote hi hotte oye, ei jabotte hi desona gocche, ekkan boiyot no lego, sobai sobai no hon. Bonobhante pul obode, gari dale battan, gari dala baba. Town-ot te batta goi no, town-ot ta don do. Giri gorot te batta no. Tin tala, ser tala ugure taka soro bosta bek pala don. Tahole Bonobhanter adorsho, kibhabe Bonobhante oi siyen, siyen bana phollo jaga orohot, orohot, orohot guri manjottun tenga adai gotton. Poriyojon nei gurinei. Mui di mas age sinde gocchi, proti bojorot Bonobhante bhoktobrindo dukke mile morot Bana Bonobhante siddhi ode omuk somuk gurinei tenga udi ekko nai bhikkhu songhore duo. 100 koti tenga ugure 12 mase 900 tenga. 100 koti tenga ugure obo. Ar ekjonor pijone mui onek mui lakh tenga mui dogan gori. 70 lakh, 80 lakh tenga joma na haba bile nei muk lok. Gondasora bana bana rong diye Bonobhante sikke mondoli, adam bai mondoli. Sile sile, sile sile, haba bile, ekka haba no bile de, baba nondo. Toile lokkho lokkho tenga. Hono hono koti tenga. Ekbar usit jini porjonto hoyo. Emon ekkan gorom na. Idu olode bhante. Sul lagine sidu porjonto na uri talon. Ekke aro ranga bol diye to. Sanye porjonto more koti ode. Sotto ingreji. Ei obosta oi gorine durniti sole. Senotte Changma Buddho jador moddhe ek lombor tenga haibar susu Bonobhante sotto. Ar Bonobhante ole tumi tenga do. Bangladeshot Banglar moddhe Segon gajor sotto onek dami. Daga sorot segon gaj no degong. Banebatte hujumuri gaj. Furniture, ettoman guri sakkon gaj dibe tebile no. Bittiri otte hiniye pore, iyen goda segon gaj, indi segon gaj no oi, more hamurebo. Aro bangala side otte hamur made. Bana sakkon gaj hamurebo, ubon no paba. Ei sakkon gaj kolle, 10,000 tekke furniture ande lab oi jai. Bangala somajot agede segon gajor dam, naman dam, hintu gaj no segon gaj. More ekkore Bangale hoye ni, mistri Bangale hoye ni. Aditya hoye, Silamuddine hoye, hoyto mistri more hoye. Ei Aditya Bangala tara Bangale ekka, ekka mari ga, ettoman guri sakkon gaj, ei sakkon gaj jen sabore sabore. Taka tuli niye elo. Aditya dame elo. Ei tumiyo dhormo no sino. Bhogobane sob dhormo no sine nai. Gari diya manile gari diya pore, budo diya manile budo diya pore, Sirdi mondir ole Sirdi mondir diya pore, Sirdi mondir ubo lage. 31 December, 97 Ingreji. Ei dui ekka Supreme Court koi, ekkena ekka bekkun degongor, mui do bekkun guriye no, thik guri lami diye. Ei Supreme Court do sini, idu da uji ai. Ahole lami diye ne je. Te mui Bonobhante Longdu Singhotte bosobas gocche, holle hi oye? Gobesona gurinei iyot Bonobhante songkromon gocche, hamona gor. Pakka ham. Tojja sini gore lo, panche nang jini sini be, uni mele ule se. Ei jotte mui Sriti Mondir jot arambo gori. Arambo gollung, Nirolnath Chhetri holo, iyot ekkan building gori. Aro bhante hoiye songkromon gori. Te bhante idu gelo, bhante idu janar pore, bhante holo je bhante, Sriti Mondir obosso ekko dorkar. Dile henja. Jot songkromon gocche tin dile ye mano. Oda da roi ye go. Mui jan poriskar gori dine de, bhante to mui ekkan, tudu ar no debe, hoiye poriskar jebe. Mui ekkan songkromon ghor tuli didung sang. Bhante te manuchun gori, ono mari de, na bhante. No mari. Te ene, bhante to to punyo bhante prithibi bu bortomane nei. Ta muiyo to sangotte ono, ono gale hoite no. Ala pala hajjo goro. Bhante hotte, tui jen tui je mone hoi, gol loi ja. Ei, jor dui tala town jor loi nelo, poran dui dui. Aden mai hoyo, 14 mas olode, tini rong gori hoyo, tini rong gori hoyo, tini mane hoyo. Sriti Mondir, bhante, Sriti Mondir tuli de, haro re no, bana bhante hoyo, nirot re hoyo. Ni ama hoyo. Ei jotte mui 14 mas pojjonto tini rong gori nuang gojje, aro te jai, te jai, te ekko agarbatti bani dego, te ekko mombatti bani dego. Ene ene tini aro mane, tini building tuli dolo. Seran building tuli dolo. Juo, seran, 14 mase seran building tuli dolo. Seran building tuli dolo, to haro re no bolu, Sriti Mondir tuli di, ikke edokke Sriti Mondir. On, ulle tulodon gom iye. Punyo songgothon gom iye. Edokke ni ama. Ei, kotha, kotha bede don. Ini olode dhormo porigani. Ta sekke tomatto ikkine hub gobir bhabe ikke je dhormo nini je tana tani oye, Chakma atte goda oye donne ta hi dukko padon, je tomar pojjonto hi bole je jador sinno, jador sinno je matro dhormo. Hon jat, hile omuk jat, hi dhormo? Musolman ole Musolman, Christian ole Christian, Sonaton dhormo ole Sonaton, Buddho ole Buddho. Sen olode jador porichoy. Ei jador sinno lugebar ikkine prai hode. Karon je rastro rajdhani juddho oi, se rajyot hono santi no oi. Je ditiyo poribarot nekkole mukko jor gocche bade ba, uot hono santi no pai. Je ghorot singho bagan judi gaj gado, siyot judi aborjona ba hajor bijor bej thai, se ghoranot hono santi no pai. Iye Bangladeshor moddhe dege bara protistha Bonobhante iyo roye, Bonobhante dhormo jonogonor kotha poran bolar iyo Rangamatte Bono Bihar. Siyot jekke agun bacche, hono jagat santi nei. Ibe olode Changma Buddho jat, Borbo Buddho jat, onnanno Buddho jat, ibe olode side side. Karon guru nei. Honna pore din, hojje ga. Buddho somoy moddhe Buddho sore di no pare, sadharon torko bitorko, Buddho jara jebe. Karon Bhogobanor ugure diyo nei. Te sore di no pare, Buddho harap oye bola, jebe to. Itte de iye Buddho. Labe pore te mon dai. Karon Buddho to korle, je uno hojje bade, ekku norok, obosi norok korte pare bola. Ar sijjo mondoli. Iya. Buddho sikke dibo, Buddho loi loi. Bor bor hoda hor, norok jate baddho oba. He? Sombhob noi, Buddhottun siyan sombhob iye tare rokka gorana. Ei Buddho progga soge te hobor pai, jara fire gele, ikko bek etai oi. Na Buddho tai tunore gode no de, jara kati doro. Ta buddhi gocche iye. Buddhor bhikkhu songho jekke patto bagela, pokko bipokko, hono jone ban no don. Tumi Buddhore are, tumi Buddho no jani, Buddhore ani diba iye de pati bo. Ekdin din jekke heno ba, hedalle loi jekke punuari porello, punuari jekke thengor mudi porello. Jala jontrona. Hi gocche de yo, pokko bipokko nei ya. Muribonge ekku, yale yale gotton noi. Ui buo nije do tugi mara dadon. Leda oyon de. Te Buddho idu gela to, oi ami hi gocchi, ami do humaro. Muribonge ekku, te Buddho elo, te heba. Ei je Buddho, sube sabe tai jone gede diye. Ei to ekka hono mana mani nei. Tumi ono samoi no paro. Maniye no maniye bekkune jodi bak bondo gotto, moriye goro bondo. More bondo gora bondo. Bek bhante nore jodi hojje badiyo nore, torko bitorko nore. Ode ode niyo hojje no gottam, ode ode niyo hojje no gottam. Hintu oi dokkene nijele homo. Ei je ama Bono Biharor dhormo, jat dhongso, jatto lipto obar, je poddotibor je bebohar gora oye, Buddho bhasai debo proman, Bangla bhasai soda, ei Bangla bhasai soda, soda, Changma bhasai dusutto hobor pora, olokki oda. Ede je sujog peye, siyanor upolokke ekko film baneye. Jemon emon film banadon ki, Sotpriya lok, emon film banadon, Bonobhante bojong sulum gurinei, Khasi jone jeni hoda hotte sulum gurinei neda. No de one siye. Seni ojjona bojjon. Kaje, Sheikh Mujibur mocche de hodo, Bangla na keu tun hoi Ingreji mocche, Sheikh Mujib. Eh? Hada uttor mocche. Ikke Sheikh Mujibur ora ko bole bole na ta jara. Sani ojjona kine, online-e jodi guri matton. Thik, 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 kene khali age. Ei Bono Biharot bojje age nene de, more mule kopi inde gadon nini. Sajjon nene do. Ekko ekko mai era doma. Muiyo siyong ta mobile-anot degong, enjam sangotte. Era doma toyo toyo, dibe engla, puro dobo ranga mane. Puro dobo ranga, engla puro nai obo. Goma gumi gotton. Dibe hure puro tu guri tu aro. Goma gumi gotton, hintu dobore degi, ekkore dobo ranga, engla puro. Ekko pile elo, sisire pile. Emon guri baneyon pile. Dibe hure goma gumi gotton, ar tuttuno tole je, era goma gumi gotton, bottor hure mure gelo. Ei Bono Biharot bitorko gandoi, ili more baneyon. Ekkore legi goi. Mare mare emon guri baneyon. Hoda tumi hojje bajeyo. Arekjone hut guri hebo, tumi dhongso. Ei, na, sot lom na. More ekkone deriye hoye. Mohote, iyar gori, iyeni degana, iyeni sunona, ini pabor phol. Ei je boi dibo, mobile-an hari debo jani. Hoyto mo hari dilo, de, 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 hari, je tui hari debo jani. Ide puli mo, kintu, almari gori jete bani yo, okto mono di. Se puro bili mo jete, obossoi doktor na. Aro guru jekkene, aro guru nije nije guru hoi. Muiyo jeno ase, muiyo jeno ase, muiyo jeno, muiyo jeno ase. Ei sanni guri jodi no ole, age manyo lai sombhob, je ona tara guru jete. Ingreji ne ekka lok, boro bhumi obar age, sadi no age, guru guru. Siya. Hodar hoda. Onek jagat hoibo. Ei je karone kine tomattun duk sotorko thaka poribo. Ei pokko bipokko noi, ijeb gorile Buddho hoda dugaran gora poribo. Siyan jodi no golle, keyo santo no obo. Karon era jado, polao biriyani jado, mod piyere mod jado. Hridoy rog jodi oi jano di. Ingreji hoda liver, Bangla hoda jokti, puro puro toma ama bhasha jen sigeyo. Gili. Gile boru be doli, polao biriyani jona rog. Are sini loge se no bai. Ei kina bortoman Deboputro mare, sommas ya tomar gilile je hukkon more di, sari age se kilo do noi na. Sari age se kilo do noi. A, binoy sil, binoy sutro, binoy mote tomar loge do noi. Aro hoye. Nirogi, susto sorir, pormal bikir gori, dunno ara, durlob manob jibona nosto oi no tangore, bortoman kormo gori no tangore. Sara hitte olode polao bhat, biriyani, gom gom jinis olode, sil somadhi, ei binoy sutro, bidhormo sikkha. Aro uge dhori jang jemon, ekko atto jodi malaria jor oi, typhoid, hono atto rukko ruchi nei. Tare sini loi ulo biye doi, pressure oi. Tare sikke gora pore, TDA boli habe ki? Ba sukke guri ne tare sikke gora pore. Ei gune kine bortomane ei sari age sutto hoda, rojito sutto niti hoda lo kene no obo. Ikke sorasori, sorasori ami ki porjonto. Amole borbad oi paro. Iye to gela, abar abar borbad. Sitte tumi no lago, mui lago. Ei udbodhoni songit, bibhinno iye. Je jone naje gane, utsob gorinei je tumi punyo onusthan goro, ongkoran gele ekkan hobor. Gado pora sidu ekbar bokto jano, obo ma ekbar gele. Goda iye bosu don didi, anya, saina ma tangi diyo. Mote iyot hi or? Eto je mai bade, bhante, Bangla loi puai ni debo. Ta mote Bangla mela jommo din node kalsa, atte oi botane lage di. Ala de sin jom. Mai bade bole, goda area mo buji de. Hub gorib bile manuj, ala de sin jom. Mela. Didi abo tange de goda, mo tare noi bala. Ete Bangla loi noi bala, na ami ami. Ama to goda ko jani. Soron bile manuj mela. Mai ko jadu jadu. Hintu mela hi hok, mela hi ye hok. Ei jeno tumi gan bajo de olode, se Bangla mela ha oye. Otak goda hi tale hali, mai ko goda hi ko bate. Bor mela oye ya. Ye tomar naje gane jodi utsob goro, kormo, hintu monan tale goda. Tumi mon mon goro tale. Senotte kini emon gurinei kini tojje dibo. Te iyen do badi gurinei tomare hoi dilung, mini bujona hom agon manuj, ikke olode bujiye manuj, geni manuj, murubbi manuj, oguno manuj, ekkunottun somo guri. Maramari otte noi. Sot dhormo poriyani, jador sinno, ei Bangladeshot bosobas gori, ei Bangladeshot todonto, Bangladeshot poriyani, Bangladesh dhongso, o, ei sutto loi no ham guribar jano. Ei dekkan unnoti o, jidukko jat agon, bek jatto gyan piriye do, bek jatto nuo, somosto dejor bidire jidukko jat age, sonnasi grihi, Bekkuno suk santi firiye jok. Bekkuno santi sringkhola firiye jok. Ei uddeccho ninei amar Chakma moitri loi lagoi. Ei sitto jotokkon no obo manjor, mui sohoje hoda no hong, ecche je hoda bo holung. Obosta harap. Ei sitte tomare ekkena guri hoi duo, 96, 97 guri tomare onek sikke duo, giri kiyoro tumi niti hoda ekka hoi duo. Ei je bati guri hoi duo mile moro, je mile giri kiyoro mugo bacche tumi ki oye, gaburi gari. Age tomattun sagori bo, negor proti bhokti, buro sor debo, buro sori debo, sibe nagorotto siddhi soditto pari pari ne no pari. Jodi paribar jodi sagori no ulo oi, sor sori gumu jodi gino, tahole upojukto tui no. Ar je morotto, mo baba ki oye? Boyos poripokko oye na dogede. Je milebo te lobo, ibe ole te prem gore. Sibiya, morotto bap ma gore, gorom no golibo, seba jotton no golibo, judo guri thebo, gorot attore no dibo. Sanye mile hodai no udibo, no bojibo. Ma bap bhokti mok gele jok, ma babo muno debo. Sanye mon manosik jodi gori tuli no paro, mokko hodai hodai oporad jodi goribo de mon manosik jai, toile mokko lona uchit noi. Ek hoda bujei dilo. Je mile banye goro sikkero hudubo, nada manjo diyo, bo dene de. Je mile buo, Hittiyoro puo pobo obo. Buro buri sor soribo. Okejo sor soribo. Am guri moton hadon, gor gor hadon mudodon. Se sor soribo je hittiyoro bobo oi. Seba jotno guribatte sidu pebo. Podire jebabe lalon palon gore, sebabe te lalon palon guri paribo. Se girittiyoro pudo bo olode bhagyoban. Je girittiyoro pudo bo sor sori unore dei no paribo, koi no ebo, mudo bhagyo bhagyo ebo. Hagorot daga di no pare. Sei girittiyoro pudo bo dokke durbhagyo pora hoi jai. Te sanye gurinei sekke elo, onek jotilota elo. Oi oro baba nai, oi je baba na muro muri gottonne, na gulo boi gelo. Golapi gaj, golapi onmorot hoite ye jo muro muri gottonne, lapi oi. E lapi oi jekke dam dum, dam dum, e mana hoile no huno, mung bang de do, ini dun, dakke da oi. More dege de muro dun tola. Ja, onera pagole de di goi. Se tola de bile long dun ko de. E jo te kala ke lo. Ei je bujjani amar pore de gore. Ei jana ke olode je bude. Je uno girittiyoro pudo bo judi thago. Girittiyoro bo judi thago. Milebor ma bappun, morotto sor sori. Milebor sor sori, morotto ma bappun. Judi bor hoda hoi thago. Judi tarare binge thago. Mori judi ja, tumi je oporad goribe, oporador karone iyohale suge tumi buro hale suge mori no heba. Buro boyos keno hub hosto peba. Ole ole atte obo dobo. Ei tor sori badi thele tumi jadi maje homo magi na magi. Tumi jebabe bohalo, dibalo, sajje une so, sori, jeda thabode, tarare salam gorinei ode homa maginei. Sigon guro ada gotte tumi ada guri ani guri goro tare palon goro. Tale map peba, ei nari jibon, hosto jibonottun tumi bhobissote tumi uddhar oba, duk peba. Eke nije jonoma, tumi nije hoi paro. Te tumi seyo mui sigon tangode, mo aguttun hi gocchong, sekke mo 7 bojor boyos oyong sombhoboto. Agu, mui sagole jano na, tui bol guri jano na. Te Bangale tara hul guri jano na, hul guri jano na, ikke sanne yo han hul guri jano. Tahole hono hono na omugere han omugere han han na. Mile era jono bekkune han jano. Ekko mile hono dam no lage lom. Era hoda biji age, mile de bazar jene. Mo adu gore, mo adu olode sigon guri se tomar hoda bujei pelle. Age tumi mile, mile hi gotto? Amo adu te mile, mile era no pare. Bek nelo, sigon guri se pelle. Ei jenotte olode Bikrampriya manje nam hoito. Mui se Bikrampriya tui mare ho, mui lega tui mare ho. Ar se tui sari bar hoi par. Mile ta botol, ta botol, ta botol de na. Ei je mane Bikrampriya mui. Joma diyo, Bikrampriya. Ar to taro, sari ajo to gyan bade, bek undo to. Bek undo to. Ei je mane olode, emon mane. Ei je karone, ei je tumi ekka jogot jobo, milega. Jat bhakti koro, koro daro mogo, raja montri mogo. Tomar sini to je bhakti, i rani, i he. Eto hosto, ei hostoganotto rokka pede gele, nek dharmik hok, dharmik hok, nek bhakti, bhakti loi dharmik hok, no hobo. Sosuri gore hotte doge. Agor jani bhikkhur buddho bo agon, ei Bangladesh somajor moddhe jodi na, siyen ekkena sosuri diye, mori gele hono magi no heba, obo hono bugotte tumi bajjo oba, ekka sega dagode tumi hono magi ne magi, bagi diyo na sosuri diye ekkena hub ador jotton gurinei, tumi ekkena lalon palon goro, sorgot jeba, iyen Buddho hoda, dhormo totto hoda. Matri pitri seba, sosuri seba, ek hodai matri pitri seba, hub mongoljonok. Siyan olode uttom mongol noi. Bana bhante dagi ortho bidya dan dile siyan mongol noi. Bhante dagi unnot ene dhormo hoda sunile siyan mongol noi. Jodi buro buri protidin dite sroddha no thai, bhokti no thai, hosto dor, suge santiye ragebar chesta no goro, sade bhikkhura Buddho bo sorgot no jebar bilinei, je no karon bilinei, Tripitaka sastro lega age. Ine badi boi diyo, lega pora sikke nile, boi agon, aro boi se boi nottun bori bori, sosuri hene palai, nek hene palai, koji hene palai, se adorsho ani sikko. Te sunile olode jedokkani monot thai, porile sittun bej aro monot thai. Ei sedi tumi gabur mile, buro mile, jara jara sombhob guri buro oi, buro unor adorsho gom age, se adorsho ani puro pore sigeba, dire sigeba, adorsho no thele, onyanyo adorsho jattun age, se milegunottu adorsho loinei loi, tumi je nije paleba, manjore tumi sigeba. Iyan jodi ole, jemon, Bodhisotto je gan je duoi duoi, Bodhisotto jonmo jonmantore, somosto Bodhisotto, Mahapurush, tara bappo dinede porbijondi ma babo jonmo no lon, ma babo hi aini, ma babo hi kina, ma babo hi gele, manob dhormo asoron guri paribo kina, ei jani ma dinede ma babo jonmo lon. Olokki mile bego jonmo no lon, siyan bekkune jani paro. Senotte ma bo olode matrija, mile hub bhodro, susil, nomro, aileni, nitiban, lokki ona obossoi dorkar. Karon ekku olode ami dukko manuj ekku niku, ei dejot, onyo dejot dukko manuj agon. Ekku tomar tomar age ekku nile. Oswikar goribar no. Te kaje gajjo phol, gajjo dol no ole phol mokka olode ekko hom. Ei nari jat, tumi olode matri jati. Kaje tomar bhodro ona obossoi dorkar. Tumi jodi bhodro, purbo purushe hoi diye, tumi hoi diye, mar gune pua, biyo gune ruo. Mui dol ole, ajo dol oi. Ma dol ole, tuiyo dol oi. Durbhagyor karone, bile ekko gom oi paro. Lokko mile jodi tumi gom o, 20,000 gom manuj le bala. Ekko manje sara somodro de, ador dan na da. Punyoban manje, oi ne no hoda ga. Tahole, ei jagat jodi 20,000 jodi tumi gom manuj po, nari purush, hoto mongol no? Ei jenotte tumi milebo, toma bojile jemon ho, hagol no lagbo, agun no lagbo, pani jam no lagbo. Singiri jemon ho, ei bujo tomare hotte, tumi nitiban o, morode je no, je morode do no aitto, lole lo. Buddho habare muk no loi, neng no loi, no. Ta ugure je. Jonopod Kolyan thik age? Na? Nondo. Nondo noi ni? Nondo. Jekke Jonopod Kolyan nile, lobatte sa. Buddho. Senan moddhe nile ni Jonopod Kolyan nile. Ei, lodo magari ni, to tun harap oi nile Buddho. Nondore da sokol dine ne jabo jabo degile. Degine dege Nondore, Buddho soronot dagi ai. Buddho no loi no. Ar ane jodi no loi tole no. Are dukko lega bo. Sukko lega bo. Degine dege ta sottun da harap gori ai. Thik. Te lobar bekke niyom mafik tumi lo. Ane jodi lole obo no. Ei jeno tumi ei milebo sanda mada lo. Tumi no dego? Hodo hosto bitto goro. Je angoda era mai. Hai gele sinne ba. Nage hodo hoda mai. Era nagadi durgondo hoda bai hoda bai. Siyenore ade sot goro. Bekka rangini ebar tuan. Ditiyo manchi ne hela, gorba gorbi tele tara hela. Eni ole ole sundo no bada no. Bekkune hela. Otra ke kamle hene. Ye ye kumi ranga sire, ye bacche do, bacche do suno suno di, bichona tela ni bola. To bor ta to oi rukom ole ta, ali le ulo ja. Hori diyebar mone no, mone ho. Oi hali diye ulo ni ta. Aro dottu, hodo kada dori dori aro ai. Gongari di jale, benye luro tu noni luro luro tu. Soma luro tu noni no, tenga tara luro ta mule mule tai. Soma luro tu tenga bara kon tige. Ekko soma luro ta no dego din hodo, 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 hodo guri bera ta sabun. Hon ta sakkan luro luro ne. Mada guro rakkan dire se aja. Ede kamai kamai ra oro nai mata oro dire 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 na bele dire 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 kotto. Emon jontrona, tumi formal lo formal. Dinno moddhe tumi do, mate ki dinno ta do, e kota do. Mane ekta kotha ki, Porani mabu, undi pola dubo gacchun guri na, undi diye de. Hoyek din ole pola dora boni guri. Te, porani mabu hudu gelo, jala laga bai ko gai chapa. Elo ko tale le ki guri. Eni porani mabu ake sabo age, siyan age de, ake sabo obole, siyan age de. Habor purani loi de, goran tuli bela. E dabo ne, dabo ani loi. Sol diye, sol diye, sol le, sol lelo. Pani ne, pani ni bolo. Puro more ada dilo. Puro more ada dilo. Bormun pani dilo. Edani otane, bak mun tole ragan tane. Ote mutu mane ko bak pani ki oi. Elo, porani ko pai di, porani ko la do no. Te hotte, a porani ko da di no. A pola do no. Te gotto de, ana, ede gotto de, to di na. To porani ko na. Eto dukki, eto porabani. Te hade aro te hode ani niyo ta ule de. Te bui na to hane ne nang gori. Paga diye to de, mo mo ui, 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 mo de ya. Gori bo ta lomba, kare pani lo. Puro to mo re, ada de. Guro boi akni kare kare de. Aha. E duk gori ko matu, akol ya no. Ek akole akole hoide ne mo, age age ole na mo. Sob akolan na mo. Ei je nari jibonottun uttiringol monoga, hojje herenga, negor proti osroddha, buro burir proti osroddha, siyojonor proti osroddha, goro hamani gotte bujjana, ei somosto ini loi nari jibon poripokko no oi. Habottun ta dugottun dugon bare. Ei je adorsogani, somaje sigena dorkar. Ei je adorsho jara sigi diye, tara sil palele bek punyo oi. Bhabona golle jati gyan oi. Dan dile je dan punyo oi, bek somal oi. He, jemon, ekko manji 1 tenga ta horoj no pai, bebsa guri ba tabul guri, gaj gaj kamine te tenga 10,000 guri. Bekkun tar bor bor tenga, amol lage pai. Horoj nei. Ekjonottun tenga agonne, horoj agonne 2.5 lakh. Te tenga hamai bacche de 2 lakh, 2 lakh 45 hajar. Bekkun sujji aro 5,000 ano. Tahole ode 10,000 hamine te ekko goru hini. Kale bacche. Ode 2 lakh 45 hajar tenga aro 5,000 tenga bole, te bek horoj tenga hamine de. Horoj nei guri nole dorkar pele sigun amono, horoj nei olode bekkun horoj. Ei tara nahi ducchoritro, harap choritro loi nari loi theba, tara punyo golle horoj oi jebo, puro pappani hada de hada de, tingani no. Je hojja gorba. Jodi nari jati, purush jati jodi susil oi, porogal jodi bicchej goro, kormo pholore jodi bicchej goro, ei sari choritro jodi bicchej goro, tahole gyan gore je tara horoj mukto manje hamai tara, jodi hamai sibe tara. Jodi hamai sibe tara, tara bor oi, suge santiye tara bosobas goron. Sekke olo tumi, ei je jotilota elo, emon jinis age, more 1999 Ingreji more hoiyo, Bhante dai guro do yabo bo sugulliye. Edu bidduto sagori ke de dibalo, dibalo, de dibalo, mamo bu. So. Bonobhante srestho nahi srestho? Mor ikko bitorko hoide debo. Tamo tui dile dokko bu. Biruane tijjon nombor dile pagole ne dine buro pakke motte ni. Aro ikko pagole diye go. Siye mo pagole ne hi goitto? Oi balu didane, na didane, ei dine dine. Dokkin sado dine dine. Ei je ghotona ni dine, tui je bitorko hoide, tui je srestho ne Bonobhante srestho. Ei je tui je Ma bo, Brojoli ma. Ta jibore sijjo gocche te, goronno tuli sitti udi mare. Aloka ugure, de, aloka ugure de, bucche, bucche ne jai ni gele. Ei siye te, goronno tuli. Bonobhante otte pujinno Bonobhante salam goro, goro pujje no tule, to di do. Bo ba undo no. Te toma gaubo loiyo osubide. Osubide to osubide toma joggota noi to. Sikker joggota noi, rubor joggota noi. Kaje, ar loiyo osubide mane loi no pare. Iyen honi, Bonobhante kuno, tu, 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 mo ba tu noi. Bonobhante kuno. Emon ratte ine de elo. Sittun dhori Bonobhante salam no gore. Eto sallo mile diye utti hambe oi. Bah, abar kichu ham. Ei dilo tor mile na. Kono ale homa nadi. Tinbar chesta gotte Bonobhante ama iye, tini leda da boi noi. Ki ondo jai. Tokke tuli. Sei ghotona more ekka hola. 99 Ingreji. Aro dibo je mokku, tui je dibo kola. Sur gorinei loi lola, ikke dokke da ham bai noi lage. Idu dana, ekke sube jabo dana. Ei mode, aro sibe gora tui je buro doi ma aro sube rakhai gela. Emon jontrona. Mui jekke gelu, more se hoda hoi dile, te motte mui sutti gori di. Bastobayon gori di. Sombhob noi, sulle gori di, sombhob noi. Buddho dhormo ne no pare pare kono karon nei. Ken bo? Ari. Bonobhante no pare. DC hongor, ero di jano. DC hongor era no. Mui DC Buddho, Bonobhante ek dhormo niti, ek ekkan thai dhormo. Ar Buddho di no pare, thai Buddho pare. Buddho di bujei no pare, mile mui to amo hoi no. Ta ta amo hoi de, hoi di. Te te ta kune di, Buddho di di no pare. Te di no pare. Mile mui ekka hoi no, ta amo, ta amo. Bak ke pran hoi muk ke no loi, kopal pora, pala do no muk, jol gune la, bela de ke. Ese na ke amo, amo, te mile mui to no, amo, to da no. Te hi holo? Olo, Buddho doi mare, mongol thangile na, thik oi. Emon din na tin din, sukrobar ek thik oi. Ei di boje dage olo, olo, banga bera na theba. Obo, thik thak obo. Ar, Buddho doi mare dagi jaba jede ye, sittun doi mare bondo gori. Muiyo dekka oyo, hi, mo adang, adang olo, olo, kiba dana nei aro, mo tore jono, mo salam no gori maro. Bolle goro na, bolle ne, to salam, hele yo mo tek no gore, to salam no hele mo ek hoda no gore. Te, okko jekke elo, aro nuni, aro emon puran to gaje more no dele, se buri. Ki ode no hade je, o jo, joga siti bani hanu jane, ke ta siti bani. Hade bile ke ta siti bani hanu ja. Utpolare kono no tuli, siti mane kono no tuli, se hoda no hoi. Obo, mui no ho, ebo, edo, mui no ho, ebo, edo. Etiye, Ukkola, Kittibudi ma, Ukkola bobo Songorotno, tara ek pidi toyon mukhe. Eke dekki eke. Ene Monjuba dibo jare toyon. Nuo bojor hino jai, Biju banga bera na de. Gelo, anye pore. Ukkola ta no hobe. Ti hoyo ta no hobe. Hoyo ye no, no, no. Tui je mongo to de to, no, no. Ka mo de yo. Accha, buro buri ma, ubo sidi. Tui je nirban de nuari de. Ami jani nirban no mane. Abar ami jani nirban. Bade hitte nirban de nuari. Eto tani punyo goro. Ekko taka tumi no na, ore mane, ore mane, hitte nirban de nuari. Holonare mari, holonare gori no pa, holonare goro no tumi tale goro, je bai nirban de nuari. Iban de tale je nuari no pari, ja pa no. Tale kulare dile mari mande, ayo no matto, ai, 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 ai. Holo, Songorotnore, ami Songorotnore, de, holo, ek hoi tale. Ei je buro dhormo sobo bani diye, buro Songorotnore, susu no, no, bani. Ote hijab kare, te mui to hona na tui tullo. Ekko na ekko guri gelo. Buro dhormo. Ei abola tola la jingani ana dekla. Ei je dekke bhante sunillo. A buro dhormo mare le tui. Bile tulo mare dekke ja di nabi. Buddho mor bhante. A kene ene kai diyo. Mude no mare. Joga ta no mare. Na ma bhante a para na. A kote kote bora ta. Diyo. A sutti guri no no bidini. Ada no, ei nirban hoda hoine, gai gai te biyo biyo hoda. Ei hotte more tumi jani holona dogo se nang ma buli. Holona dogo na buli jani more holi diye, sakna unnoti olo ni. Je je tare komman gorana. Norogot je gelo ni ar dudun ma. E bhante hotte norogot gelo ni je kintu dikko. Ebar sari bojor. Buro duri ma. E sari bojor mo mane khetre hoda gore. Sekke olode kire tara hoda gore. Pire tara pire se te to hona tara te. Ande guri hole no oi. O, ande guri hole no oi. Kobal guri diye. Ei sujog tora niyo di guri kaito sorom hole no no ange. Dolu duli on mata harap oye on, je ye Koran tulelo. Sange Koran tulelo, hole ni goda abang, abang bang. Ye jumo gatto goda de. Jang niyo di, ino nani gatto ko. Hai ni de bochen manuj de. Ar diye de to, beye mata diye de. Tino nang ka to ko rong ka diye de. Jakke olu. Ali mali ma olu ngoro khate de. Apa ke de ni sa. Aku ni le be mudo. Au tu de ni lang lo. Goran juro man ka man tu khate ka khos mo bo di ko me. Sorgo. Mo ta mo ali mali lo ki. Mo boi harba lo buddhi gottum ta to. Mo ta ka koi kori mo. Mo boi harba lo buddhi gottum ta budut kori di nona kori, nona ne kata di. Ma di ta lo. Ahi kori, nye nye lo. A gori ha kori. Gori ha kori. Upai nei. E umra gaire dagi du. Edo, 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 edo. Umra gaire ong, ei, ei, ong, ei, ong, ei, ei. Hudu gaj ekko age. Anguru amare trola no, no, se guri kuli bele. Ora bujo, ete langa langa age dekko. Ide kure anguru tore ano, ekko kuli bele de no nani, ete nilo do tora. Dijone sugo bar gore, bar gore ete nilo bar gore. Niyo. Balokkani gora. O dong pa nare. Soro gora le. Are iye lo anga. Mo gora ka ta lo je to na ka ta lo to ka ta. Mu yo ko ta lo to. Man je to lo bai to. Are mo je ke mo je le. Mare ye do ka ma ni ma ye. Ko to mo ni. Di do to te bote. Ranga guri. Ei somajje olode manujo nana ekkan manuj lak pai. Te se karone olode tomare ekku hong je maibor iye gotto ta kena motro aro maibor oleyo dangor de. Tumi siyan kena motro onne bebohar goccho. Ar je hoda hole no sunile bajjo duaro dangor gora pore. Te senollai maiko bajade ekka bhodro, ami to sari no patte maiko hoda hoi. Maiko joto hoda hobo, hoto hoti oi. Hoda ekko mullo kena oi. Te kena oye hoda kane. Ekko bari hosto, maiko sari palle jiddur pare hoda no hoi, jemon dure jene hoda hoi. Tare nuroli ruge doliyo, are kine adoli ruge di, kente lege logo. Dire jene ruge doliyo, onek pore maiko sari palle bari hoda no hoi. Te niyom. Karon amar kini tomar amar hajjo ani gom noi. Manuj jiddur durbol. Ekka continue nei, ei manuchchune bogani jugi. Tui sinde gori sa, oi machine ene tane, ei dori ene di jal loi jero. Hodok hajar no ole nigi jate oi aglan loi. Iye ekkena ham nei iye. Oi ne no hodaga, indi jal loi di. Omare, hom noi do. Indi gori jene pattu or somoi loi sotto nigi jar, undi jal loi, aglan loi di. Siyen sigon ham noi. Tane te siyen. Balukko tane. Hub khoti gor. Mai bajana da. Ei je matte tano borta bade, dido du utpotti oi. Bor bor sound tun bajele. Mai babono muk ge jeke. Korbo udi mile deba. Udi udi siyong guro deba. Dul iyen baje. Anya, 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 anya gore. Se sulo do. Sobdo. Korbo udi mile. E tara ei hat. Siddhire durbol oi. Guro uno loge agat pan. Siyo siyo huji huji guro. Tara ro punili, hridoy rog, kidney rog, onek rog oi, brain-ot agat pai. Senotte bogani rog tai guri banebo. Banebo bili ama kani je dol ama bebohar gorana ucit noi na. Lagerani je dol bebohar goribo. Abri jabri bebohar gorile, e hoto jala jala tumi kine reni so, muk tuloni, nije tani no pare, si, somotto ini, seni jodi tomar sai rog gele, oi heda mara babu age, mile agon tara loi gori gori, gori gori je no, chesta gori seba. Te ei jinis je diabetes, high pressure, eke seker age hintu high pressure gom ode jar. Gom bajare, te dijo sai high pressure, mule mule ek hapta daru iyen loi, makke ode ek hapta sai, uju sai gela oi. Uju sai to dun loi. Sai mule na gom, eke seker daru age hintu. Osubide nei to. Mon loi na, manjye tuar gori gori. More abor jani patto mo. Te muiyo bibhinno iye loi tang. Ei songsaror jotilota, sotto mor sikke, manjore hengeri sijjo mondoli, sudu moi duo ne sudu noi. Adamot agonne bhante gu, ei Garon pire agonne bhante gu, agonne bondore agonne bhante gu, te gore si roine jeyon. Tarao jahate kibabe tara mukti oba. Je somaj mo, je hono hono somaj sini mona bujili, minute ar minute sini somaj bo biye goron. Tarare kibabe ekota obo jai. Senollai, tomare hille songkipto bhabe hoi dibo. Mui no elung, ecche je, ecche ekka hoi dibo. Mui dodo guro, bhikkhu, je songho, ekka bhikkhu, mottun siyan dharona no elo. Mor dharona elo ki, mui gururo dinotte, ama Bonobhante, jekke boye, mui sromon elung. Hi hor? Buddho dhormo piyong de, o, Burma piyong de, o. Murkhu ole jonom guru loge ta pore. Pondit ole, siddho jodi pondit oi, guru loge bajjo ta pore. Nana kola buddho siddhi pore. Iye bhante hoi di. Ta mui jeni sedu, mui jara mui jete bhante, bhante sromon, bhante sromon hoi dibo. Ado no mui guru loge thebele do, mui do biyai detto. Karon mui do pithibir bugut moddhe jidukko murkho manuj than, mo dokke murkho nei. Jidukko osohai manuj agon, pithibir bugut mo dokke osohai nei. Mo dokke bora oi jene, age sotguru loge notun jonomo ta gori. Ei somosto dhormo sotro ni jekke dilo, ede iye pode bon Bonobhante jeni hor, ta mui hoile boi, jeni hissu nei. Ei jeni deinei, mui jadi madi, ala de samnai jeni Bonobhante mui. Ei je gori sai bo. Te mui jaro jade mui bajjo oiyong. Te jaro jade bajjo oiyong, je uju guri hodo bele poribesh mono no gori. Mui holona tolona mate mono no gori noi. Poribesh mono no gori, mui jaro jade mui. Somne dole labo. Eke 32 bojor tule dole sugi agon. Eto je sugi agon, santi loi agon, ei suk santi eni jodi tumi deda, jemon moron hi jinis, mui no sinong, deda hi jinis mui no sinong. Ei ajjo prokriti royongi, Rama Chakra, se jai elo, buro jokka une more, aj bar more hedan matto. Ei je Bodhi Arjo Rotno, jara puro to nini na more oi je bhante hal gobo, ta hole mote manuj ditto na. Mote jabo ta. Te sekke sromon elo. Hari anyong loge. Ei, enore, pach bar more hedan matto ne jokka un. Gele ja no gele hebo, ser bolam hono uttor no. Ekkore mucchor dege bara oi dega oi je molo. O, accha, ei je mane hujur bar, dega ni na mane ekka hujur bar, ekka na, hujur dege, alo jodi tumi hujur dega oi. Jatte dega oi. Sani ne dega dega oi. Bangla pola gora jokko, sile guro jokko, hedan mara jokko, Kamalanagar Secretary Council-o tulode Amusini milede jokko, Hanya Makora jokko, Ekko dibe na. Longor mono jokko ekkore dega ono. Ei ajjo bor jekke dega ola. Bela no buja. Ela. Durottun seta ikko hai. Hotte, hore mui somoy no dim. Ei tui ya sari ele ja, no ole tor tin kilo ekko ulo jabo. Ekko tui olo. Hole to paro. Tin kilo ta hole paro. Kintu Buddho to mon nei. Baba Buddho to ekkan lai tini dibare gese karo. Buddho paro. No degong do mui. Bicchot mocche jokkon no degong, mui ekkan lai tini dibare, tini dibare no degong. Na mui no degong. Si bile hede na baba. Ase kamma de se karo hodo. Pura de pati mane jodi moi jokkon bai tara khana hodo. Tini no mani baro. Bari sotti, bari hingsa hoile jokkon mane. Hi jokko, tiju beba, tiju beba. Te hi holo? Jekke ote tare hi bole, sugi diye, ote dole dole. Ei. Joga siddhi bhante ekkale hi santi paiba para biye doi. Joga siddhi bhante ekkale manuj elo. Amun dege dege dege. Ekkale manuj elo. Motte hi, buro buri no mane, au je mok loi, mok kore sugi ete ban no. Sobo bani de de mure mure elo. Ohongkar gotte dhormo no mane, jokko ete, jokko hobal gora jokko ete. Jokko ete mane ete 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 ete, pap papan dali. Mani kele go pap mukko, mani ki papan dali. Je jokko le hoda hoda, didin ayu kan go madong. Didin ayu, se jaga jokko ayu mukko de, abar hodo. Iyot tar mona hele mone holo iye gebani. Tui side leha. He hai jodi tui jani paro, seni karo sinte nei. Onek jokko salam goron, ek salam goron. Tui jodi ei iyot iyot tulode, Sudotta mare je obohoron golle, Poromatma iye jona nidi, karon kire pore lebe. Bonobhante sujjo mondol sujjo je deba tomar karone. O obrai mono homo golle tara karone. Kaje mui iyong gulo ekdom hono manche bacche no, tui je iyong hote parang, 13 din jommo iyong mani no jaba, iyong lo jani. He, amatte, e iyong gulo ekdom mui, tui dole dale pari, dole pari, tanga na pari. Hori di shoktir obab nei. Tattun dibbo chokku gyanor obab nei. Dibbo hono yo age, duro to nole tumi. Eto punyo, abar bole oti pap oti punyo to. Tui sedokkani hobor dinei, porikke tui soron goriba. Ki karone to koy. Sedin bujinei, are je kele to tui se to pabe ki to. Te thana babi de tomar paro ta ki obo. E je mane video video de. E age de sani mo dai de. Hi obo? Te jeinei te dibar. Te ar hintu kothin ta. Ije porichoy obo. Siyan ekkan gom hoda. Tumi bitor bodole hintu gori. Soyong tomare dege pare, molo dege pare. Ridi sutri loge dege pare, dege pare. Bujilo dada? Hollo judi dega, tuiyo dege. Dega obo. Ekkan judi dega obo. Ei se obosta porjonto jokko ugure thakte iye bajjo, ei harore thakte kami dibo, te mani bajjo, ta mobile tui hobe obosta, tui jaiyo no, ei ta harap, jaiyo. Hobe dine dine balukko song diyo. Ei Gajibara adamo jokko, 11ta baje. Gaje Gajibara adamo jokko, kono kichu kopi, duo siti mane tui tato hola don. Ekkan olode di jalo. Dadi adamot bile ekko birat gaj age, January mas. Gela, diyen ghonta. Mo to ekko gajo gora tinjon diyen no gore. Mottun ta dogla donne, puro ta dai gottonne, dai gottonne, haron peda donne. Jekke diyen bijo gotte gotte kopi no. Obo hi? No ole yo mo mo opiye no gori gel. He tuo, ide mela ade, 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 ade. Sobo hadi no jangor, Kondokar bile ekkena ecche Brahmastra hadi no jai, mudu ecche. Brahmastra do sunai to. Brahmastra bile ekkena hadi no jai. Tino jono se obosta oi. Sudu bile je meno. Mone gora jai hoyek lokko je tola oi. Didin jer olo. Tinin jer olo. Motta nongo, je diba lube goda gini, kutte tenga dagi, uyo motta nongo dangor gola don noi. Tenga tenga uyo rokto uyo. Te sini onga se dino didiya, 3 January 14 tarik sombhoboto. Ei je mui sidu je maikot gaj muk gori gori pade de. Mondiro jodi oro maikot gaj tuli na pade do, te mui beye gori di. Siun mo osijjo. Tarare soba pele do tuli di. Singere tu dole dole bacche. Tare beta mui di. Jene je birat gaj. Mo din mane tanye sugo boye, mo bap to tanye boye. Jene je sodo dega oye, ayo, mo lo. Te mui gele to muro muri sere dogan nei gela. Dogan dile beniye dinot bejai nei gele. Ei to motte 11 tane hoda dogola lage to jeda ago. Jeda ago dogola lage, dogola na. Ebar to. Te hi holo? Tara dogan. Bek manuj ekkan hi guri ola ami gaccho tole agi. Gaccho do kona muni sogon bolte pare, sogon bagan. Eba no dege, agaj no dege, tai no lobiye bere hi. E te beye. Kinki, kinki gore gari phone kota te baja. O, gari guri guri dogan ano dilam ene. Hijib kajak guri je oi tara dogan mal na, agra no uye ne da. Amaro dogan malani samaiyo, ei je gari chakka, serbo chakka loi hintu tara no degong. Lamiye, balaniye naiya tare. Tare ano mada, je pottani ubo potai. Pottano mada dene, gari chakka one to tun gari no tun. Edo porjonto diya dere da. Ei bono gari hotte, andaj gorle tumi ei ali mali goribi, hintu betalot goribi. Siyen noi, ino eno. Aro porendi dagolo gunne 17 din, 17 din, ekko dogan ino. Muro muro ese jai ni. Se gaccho, se baji ene mui se gaccho gunne diye de, se bor gaccho. Mui se de. Ei sotta ekko lami ela, ekko di ela, ekko debota ijebe, mui thange udu no udu gunne di, tinde doi jong mui suot. Dire doi jong. Udu gunne ekko dela ela, se dela udu mui, iyo mole dela udu. Te aro tara dega ole, icche ole, icche ole tara dega ole aro. Dukko gurinei ekkani duk darakke dega oye, guro obode, guro obo, dege dege. Te sanye gurinei olode oi. Siyeni mui video guri pari di, mui video guri di. Ei hal sekke dong dong edo noi. Ei senotte olode Kedar Maharaj jiyot agon, Buddho mondiror toledi. Torun dagi dekke ela, suot manuj purone soba soba agon dole, sunyo dole siye. Put, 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 put jole de. Kintu Kedar Maharaj jokkon soyong tara dega no on. Bujile dega no on je hor. Te ek kunore sore tule de Kedar Maharaj protistha oye de. Hom, bai na, sana temu siyonge, jotto hono bebar noi. Jeu gyan than, sotto dhormo hoda sunile, tara mada lona, jeu mada noi, sotto gyan de, dino baro. Deba, na haro deba, deba do. Manuj na aite. Sangadi aite manuj no yoda. Gomono, nitto sara aro no. Siniyo no jai. Hubo gom, hubo pal gom, siniyo no jai. Emon hoyto. Ei je karone manuj bari agacche. Jokko didu deba. Ar ki hoile gori bari debo. Dede dede jokko moi thada thari dede, thik age. Ekkan mola ekkan dini dibar. Mui jano debo. Te atte dao. Ek hoi dilung mogodani sontutto obe iyan belai, to mogoda noi, tomar ekka mogoda hoi dilung. Te senotte olode tumi nala neyo, ei je joman 1964 Ingreji je protistha oye, tumi ei je dede bidede gor tulo, dede bidede agon bagi suri tana tu, bekkune jodi tumi je sagori bola, bekkun jodi krisok, iyot to banaban no hor, iyot to ugoi no hor, homa ama aju juju amolot alu heye, ami heye, heyo, ta tumi to kehe no gor, etto boro bathroom hebor, bichana dor, ghor bari dor, ecche agede mujede gorani dor, lega pora sikke, joggota oye, ekkani joggota oye. Ek bodok tumi loan dilo na, di bodok loan dilo, bek krisokkune, ei je ono name, je bare di bosta, tin bosta, je bare ek bosta dhan dilo na, eh? 200 poribare dhan dile, di bosta, tin bosta dile to 400 bosta dhan olo. Tin bosta tin dile, e dane o dane, ta 500 bosta do dhan oba. Te jone sagori goro, ecche puo porade, ei ji porade, jani amar kaise, tahole mui beton mo batte 20,000 tenga sagori gocchong. Tahole mo tenga no ole ke 70,000 beton no. Ta mui ek bojorot 15,000 tenga di no parong. Di mane noi. Ta ecche 15,000 tenga di no parong. Ta ye 15,000, 10,000, ekjonor pokke 10,000, 5,000, 15, 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, 25,000. Hono hono 40, hono hono 50,000. Di bare bare bojoror moddhe iyon kompokke 100 guri manuj agon. Agon ne? Agon. Tahole ada hajje jodi ebar 100 jona jodi tumi, baro ta jodi 15,000 pele baro ta 15 lokko tenga hoto. Ta tuiyo no mole, kiyo ano dole gelo. One na uda ga. Eh? Iye mo babo iye somponno. Iye mui bojobas no gori. Mo gedi jonmo goto. Gedi udume bojobas no gori. Mo bongso bojobas gori. Iye lega pora sigibe, training sigun. Dede, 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 ba. Uno to iyan to na bori. Tara ke protisthan tara boro boro na usit tomar. Bujile to hoda ga? Iyan kena tumi, sekna wa kena tumi jage debo. Aro onnanno je mo, corona je panna di, corona je panna di, ei je ono to jai no, jai no. Tole je ono to mane. Jeni ago soni yo to tumi noi, ai to ami no do. Yo to jai no, jai no. Tole je ono to mane. Bujile to hoda ga? Tole jiyan gom, siyan rajin mone guri ye ho. Hom mone no gori, te sabot gori, te jao. Ei aro tar jonni bajilo, ei kino oti bortomane ja hissu suttan dile hoite ham goro, ei punyo hole, yo hole tomar sugo, moribar age sot je nang pinne, onirban kal pojjonto tomar sugo, santi hok, joy hok, mongol hok, ei ashirbad tan dinei je hodagan thum gori dilung ebo.